Phaidi chwng tini Gondori kami thanglainai. Aro Bru bosongni takhuk tei bukhukrok bahai khe tonglai chalai. Kamini phaisingo hapang sorkarni mokol bwswk jora twi kaijagwi tong. Kamini bumukhang nukma baino norok sawi manbai anw. Naidi. Kogono tongo, lamano langma, langmano lama. Hakhe i lamano naisigwino chongwi nasidi, bahai wngkhana Tiprasarokni langma. Hai wngwi bo kamini tongkosong lukurokni hamjakmung kupulung, kha thansa tonglaima nugwi sabo ba khakchangya wngno. Tei phadi kamini chakra khoroksa bai kok sawi nailaiwano. Ata nirokni kami o bwswk family rok tongna? Chini thing o 62 pori family tongo. Oro? Oro Gondori o. Hinkhe abo bahai rok khe oro chalai tonglai jana? Chwng khe je kisa misa moni mosla rok, buphang rok tma hinkhe boderok khai chao. Kaha kaha khe bo rubber rok kisa racha to. Bangya arong pho sobte 62 poribar bisingo ode khe kamai khe janma bango. Chakri khainai rok le tongo da? Chakri khainai le masa se kwlaio. Bo le twma chakri rok khai? Bo khe hospital o kwlaio. Hwnkhe porinai rok le aro bwswk rok chwrai tongna? Porinai rok le ta o je apatoto pore tongnai rok le 20-25 jona le kana hai 1, 2 hoite 6, 7, akhe 9, 10, 11 rok pho tongo. Biyang rok pori tongmani borok khe oro para o school de tong? Para le school se baitham no kwlaiha. Akhe jang side pinne se o Jotonbari rok o. Jotonbari rok o orde pore o, akhe jang Bokaphar o pore o, Holy Cross rok pore o, arkhe pore pai tongo. I kuar kaisano kamini twi kangjak totrano misinai. Puila nugwi khakamani sorkarno swnamwi rwkhwna hwnwi. Hwnba ahaiya kamini lukurok khurwi nalaimani se. Twi rumuma hwnwi tei tamo ba khlai sinani? Abo suda se watwini jorao khe lomwi harpek kuphungwi thangwi twini biyal taibo biyal wngwi thango. Watwi twi tor khe ayangni borok uyang, uyangni borok ayang thang laisui man laijaya. CPM sorkarni jorao tal sokya jaijor kaisa rwya hwnjakya drop khe rwjakmani bo tabuk thong kaisano thong thong bachajak, biyango kochok langkha. Phaidi tei khoroksa kamini chakra bai kok sawi nailaianw. Ni ata ta no nukmale bari khakchang phiya khe bo jani phai ta no bo. Oh, chwng khe Christian khlai phi tong borok girja ka phaisa amsi. Khe ta girja le pai pai da ha. Pai ha. Khe girja brouh le bsa banglai phija songkha le. Joma khe chwng ba amsa ka jani 30, 35 rong, 50, 52 rong, 53 rong nai na. Jonosongkha. Jonosongkha. Member hama. Member. Acha, hwnkhe to ni mung le tma phiya ta? Akhe kok buino ma sanai ha je hemrai jabo. Acha, bari khakchang ha ta, dukho tang di chini bru rok le mung kok khe bari khe gingsa o Reang rok le. Kami hathai chukbaimani bo kaisa nokni tei kaisa nogo thangthani hama paisugo. Wanao borok bahai khe tongkhwna. Tamo khaisinani nwngbo bisi bisi orono ma tongkhe loi wngano. Phadi khe haino hai tei khoroksa kamini chakra bai kok sawi nailaiwano. Abo para le, o, khe ta khe ata chudri nung phaiya le ne, ata chudri ta nung roni chudri ya ma nung nang na le. Akhe ni mung le tma phiya ata? Joy Kumar. Joy Kumar Rai. Bri khakchang ha ata, nungno chudri phano ang mung khudui tha. Bru rok le mung khu khe gingsa ska de. Ang bo ye, tale ta gingsa jadi, chwng khe bo khe chini takhuk social media phainai rok. Brang bo para ni tongmung chamung rokno, poribesh rokno, brekhe chapai, brekhe tongpai, akhe joto sikrong rongkrong rok le brang le phaiye, borok o arkhe na arkhe mangna arkhe masuknai hinle himaya ba. Akhe haphang sorkar thango phaio je phano wngnai, akhe abodini ma rokno khe dabi dasa rok bwsa jora maiphi maya phi, sujog subida brekhe wngphi wngya phi abo twi rokno message khenai ma pho social media ni bisingtwi se wngphi tongo bo ye, abo bo ye brang arkhe no berai berai ye beton pho kwrwi seton pho kwrwi brang chwngno para ni borok rokno dukho sukho wng ye berai ye bodi khe ye joto jaga o message khelai jamsi mane bebohar khe ye phunuk lainai phunuk se bo khe chwng ju se nailai tongmaio nai saha tong khe nuk lainai chwng brekhe wnglai pai tong. Akhe ata chudri no tok phore chudri tongkho? Tale chudri ya, chudri ko ha. Akhe part time chudri wng hana khe apatoto. Khe nwng chudri chama bo sipsi ka phela? 15 bosor. 15 bosor chudri cha ne. Akhe Bru Reang, Bru msong rok le akhe bo sipsi o chudri ma kok phi khe? Chini le je kaham khe chalok mai khe 20 bosor pho tongmaio. Thik mote khe chalok tongmai khe. Akhe te chini takhuk joto jati ni bisingo pho ada le bosi tham khe kok phu, bosi nwi khe kok phu yakma ba nwng le 15 bosor cha na khe ne? Ada ada je chaima ba borsa bai phano kok ma thok khe ang ba thik mote chalok tong khe ba 15 bosor pui. Tak bosor si chudri ni ba jonogon para borok hinphi tono kha, ba khe la siya bura bukha imano yuk su yuk nai ya. Akhe ta no ata chudri bo para le bosi so kaphi tham nwng side sino? Bapre bole 200 bosor laini ha. Borok sung sung lai thangma rom, 200 bosor rom di. Kom ya, tam ya. Akhe bo thaibung thaichuk rok le bo pa bo mchwi mchwi kainang morok se akoine, aboni kaipai phi uchi kai morok hana akoine. Obo thaichuk rok le achwi song le hukra se boro. Ani ha mung sanam na khe ba bo achwi ni phasong kainang bo se sa boso ka phi thang ha. Hukno wngkha Bru bosongni lukurokni main, huk khlaiwino chalaiwi tonglai jao. Phiya bisi balwk thaya kho rubber khlailaina chengmani. Kamio mojomo jotono rubber kisa misa khlaibaiwi tabuk tei kisisa nukhungo rang puisa phaimani nukjago. Rwngno dophani chati, a dophani chati swnamnai rwngnok tongmabo swbaiwi rwjakkha sorkar bai. Tamo bo tei sasinani, khwnadi kamini no khoroksa chakrani kok. Ata o school bophro ni simi omo kholopjak paikhana, bondo wng paikhana? O, taklai bai 2-2.5 bosor kaha. Twmani bagwi wngkhana? Oro satro kwrwi hiye se, aro puila o le satro 40 jona rok kao. 40 jona ya, sorry, mane 20 jona rok kao. Khe aboni aste aste bro bro tma tma khiye class 5 jora se ba. Hingkhe aroni paikhe bro bro o school o bhorti paikhna. Hingkhe aboni aste aste school satro kome wngwi khe wng tongkha. Khe matro 13 jon satro. E somoyo khe school baiha hiye saklai riha. Hingkhe school no e somoyo no baiha, khe aroni 13 jon satro rok hingkhe no mja mja rok hiye obab wngthaha, bhorti bro lanai bro bhorti kanai aboni rok khe somosya wnglai paiha khe bwrwi maha aroni chwrai gorib borok bung ekdom bwrwi dikhe buphang waphang tangye lakri rok phiye buini aro kamna khewe mukhung chok laiphang kungga tang phale phwrwngnaimani moto bini sahos khomota kwrwi. E bwrwi maha o bini bwsano lekha phwrwngnaimani bagwi sorkari school se jaga o se jahate tongo. Abo se sorkarni school se bai thangra hangkhe, hingkhe bung obab wngyawi bung bo bwrwi maha to, bo bini mung Lolita yago mung khe, kajaha bung emon aini bwsano bro phwrwngsinai. Boidikhe laiphang kungga tangye, ei lakri phiye buini aro hajira din mojuri thangwi ang aimsano phunukmani khomotar se kwrwi hinkhe oro para school se bai thang hinkhe hi master rok bai salaiye bo dukho wng ha mostono are phano kichu korar nai bai thang ha 2-2.5 bosor ka bai. Hinkhe oron para ni chwrai rok tabuk biyang porwi tongbai khana chwrai chikon chikon rok. Tabo to lockdown rok akorok hi corona positive rok akorok hi o desoni abhawa hamya ba no no joto school o thangnai rok phaipai tongha khe aboni swkango le Birchandra Monu poreo, Gamaria o poreo, Mayung Twisa school o poreo, khe ro Warung NGO songstha, aro Warung English medium no poreo, ar kheno khna, khna tongo, akhe aro kheno pore pai tongo. School ni bumung khe? Bode. Bo school ni mung le mne se Gondori school no hiya o, ma khe bo Gondori school primary hwn khe. Hakhe jwngjal paiya Tiprasarokni jetheni phano thangdi, ahaino nukgano. Lama kwrwi, twi kwrwi, chwng pherang kwrwi, kwrwi tei rwngnok. Tei bwswk bugisinai Tiprasarok.